Festina lente, malgrado le ardente, foco in tu mente tu te debbe relaxar, tu debbe respirare, nunquam lassar, l'insanità te triunfar sur le vita preziose, le vita amorose, vermente valorose. Tu es talentose, vivi il momento, senti come l'evento te caressa tanto come angelo scento e un sur un campo.